Hatani debatana saur mangatoi doh makulingi hita di bagasa tikion siap buku ni panurirang Jona. Buku ni panurirang Jona atau kitab Yunus di bahasa Indonesia di Bidutolu ayat 1 ayat 10. Bidutolu ayat 1 ayat 10 dok sonon. Dungi Roma muse hatani Jahoba tu si Jona padua halihon sonon. Borhak maholau tu ninipe huta naboloni. Jala titikot tu si titing si pabuaoku tu ho. Jadi borhak masih Jona lau tu ninipe hobar tu hatani Jahoba alai huta nabulu do yang go ninipe di jolo di debata partuluarian mardala lebasna. Dungi dipuka si Jona ma mardala di bagasa kutai persadarian jala martiting maibana madok 40 hari nari nama jadi marongrong ma ninipe. Jadi porsea ma akka jolmai isi ni ninipe di debata jala dititikom madokon marpuaso sadari jala marulos hori nasida sian halak na magudang rodi na mekmet. Dungi sahak mahata itu raja ninipe jadi hehe maibana sian bangsana jala di osari pakaianna hian sian dagingna jala martujukon hori ibana jala hudul tu sirabun. Dungi disuruh raja ima martiting pabuahot tu bagasan ninipe songonodo titing ni rajai dohok donganna akan asangap nang jolma dohok pinahan tole lobu dohok biru-biru dan jadi madaya giaha dan jadi menggagat aepe dan jadi inumon nak ikon marulos hori jolma nang pinahan jala guguan nabi juju tu debata jala ganuk jolma ikon mulak siya dalan nanarwai doho sian hatuloson ni naniula ni tangan nasida isa ubotosa agia tu marpangulahi jala sol-solan ni debata rohana jala mulak ibana sian parpiar ni rimasna asa unang mago hita. Jadi dung di ida debata pabahenan nasida na mulaki nasida siat dalam nasida akan arwai gabe di sol-soli debata marohana taringo tu hamagoan na nilubahon na bahenon na hian tu nasida gabe dang saut di bahen ido sahatna. Salam. Akadamang dohok dainang nama saulong kita di bagasan Kristus Yesus tuhatai di dia pe majalo dohok manangihon hatani debata di bagasa tikyon tangiang nami dohok pakrimon nami totok kita di bagasa pandonganion di debata jala totok kita taruh di las ni roha dohok pasu-pasu nasian Tuhani. Amin. Baik, akadamang dohok dainang nungah usahahon nakin hatani debata natar surat di buku ni si Jona panorang Jona di Bidutolu ayat 1 ayat 10 jala tuntakas doi marojahan manang patu begehono di tema minggu nomor temahon di tema minggu asini rohani debata na paluahon asini rohani debata na paluahon yang dalam bahasa Indonesia disebut dengan kemurahan Allah yang menyelamatkan, kemurahan Allah yang menyelamatkan jala di goare minggu tak minggu Epifanias minggu hapapatar akadamang dohok dainang tulu bagian do berengota di Bidutoluon di hatani debata na kusahoni asa tarida berengota nona tulu bagian ni hobartu tema minggu asini rohani debata na paluahon patar menon berengota molota payhutihut sian persagini ayat 1 ayat 10 di ayat 1 ayat 4 tabereng disi di papatu begehot tu hita si Jona panurirang ni debata mangoloi parsuroni borhat ibana tu ninipe martitikon titing madok pabua 40 hari nari nama marongrong ma huta ninipe dititikon si Jona mai ima bagian na parjodoh baru bagian na paduahon sian ayat 5 sahatu ayat sia di patorang disi songo dia responi halak ninipe di naung binegihon na titing na ni bayan ni si Jonai didok pitor porsen na sida di debata jala di pataridahon hamu bau ni roha mulak na sida siya dalan na sida kanarwai jala jauh-jauh tu debata porsena sida tu debata jauh-jauh tu debata laos di pataridahon na sida mar ulos hori na sida berkabung pakaian perkabungan kain perkabungan itu yang dikenakan
oleh orang Ninipe. Lalu yang ketiga, bagian dapat tuluhun akadamang doho dena didok disi. Songon guarni ojahan ni minggu asini rohani debata. Patarma asini rohani debata. Mulak rohanai. Dungadong pertobatan ni bangso Ninipe. Di sol-soli banama. Rohana taringot tu hamaguan naung nilubahonna si bahenon nahian sudati dibaen ala nungadong pertobatan. Jadi respon Allah, ini bagian yang ketiga. Respon Allah terhadap pertobatan orang-orang Ninipe. Disol-soli rohana dan lalu be uhumi sahatu halak Ninipe. Nah tulu bagian ona kadamang dohodai nang takasme berengota pataridahon asini rohani debata. Nah, balbuahon, kemurahan Allah yang menyelamatkan. Bapak Ibu saudaraku yang terkasih, takas dimulai di persagina perjului, didok dungi Roma musek hata di jauh batu sijona padua halihon. Jadi hata na padua halihon namo di pasahat debata tu sijona alang ngalana na perjulo nunga di pasahat alai dijuai bana ahamai didok jauh batu sijona borohak mahotu Ninipe ala nangasahat tujuluku hajahatun Ninipe pabuahon titikom matu nasida manangasi pabotohonokku tuhoninna didok jauh bai di ayat 2 di Bindusada di buku ni Panulirang Jona di hatahoni di ayat 2 sebindusada borohak mahonin ala nangasahat mau ngaung hajahatun nasida sahat tujuluku nin najahuba alai rosi Jona didok rohana dan talup anggo halak Ninipe dapotan asini rohani debatanin. Apalagi bangso Ninipe on ibu kota ni Asur na jot sain marmusu dopak Israel boy guarom musu tihus don permusuhot tihus do antara ni Israel dohot halak Asur ala nino bandedok si di pataridahon si Jona sikapna menolak ibana menghindar ibana disuruh lau tu Ninipe ale lau mana tu Tarsis mana tu Jope ujungna ikong gawe honauhum manang tarida di si Jona masuk tu laut di dabuhon ibana sak kapal di dabuhon kana di bagasa kapal ala di do ibana debo kamu mau tu laut ayau do si bikasina ala dong marabulon sahat tu parawi adiri pusijo na molonungas di dabuhon di mana tu lauti so mai menak ma galubang ni lauti jala ibana pe modding mate mai ibana ala mana masa kada magdoho dayna igo madanga dok kapi pertebunian natta di julu ni debata patardo hita saluna laf ditoru ni lautipe songo si Jona dia torohan ngabuni besa nalupan di debata alayahama nang pe songo ni diasi debata do ibana di parorok debata do ibana nang pe nau ditoru ni lauti ibana disuruh do ihan na bulun laho majamotto di bana dibutuhan ihani martanyang ibana manol sol ibana di parsuron di debata ujungna di padua debata ibana di utaho deke debata marhuaso madok tu deke asa di utaho di bana tu topi ni lauti jalasiania kadamang doho denang tarida asi di rohani debata na padua doho tu ibana alanya kadamang doho dinang dung di padua debata ibana siani Roma musehatan di jahu batu si Jona padua halihon borhat ikon torsonon na dublau ni kadamang doho denang mulu adok pemahaman di si Jona madona kidang talup ini pelamat jalo asini roha paingotok kita matongi teh kadamang doho denang unak kita merasa madok kita dona talup jala unak kita madok aka unang gawe kita mangabati di asini roha ni debata tu akan asini ay asini roha ni debata holong nai tu sudah portibiodo dak kolat tu kita dak kolat tu sada marga dak kolat tu sada bangso Israel semerasa do nasi dan hasahatan ni pasu-pasu hasahatan ni haluau ni mereka sangat menjaga
eksklusivismenya. Mereka merasa hanya mereka yang layak untuk dikasihi. Nasionalisme kebangsaan mereka itu mereka betul-betul sangat dijaga dalam artian sebagai umat Allah. Mereka yang layak untuk segala kasih, karunia, keselamatan, dan kehidupan yang daripada Tuhan. Alam ini doa kedamang doa denang, unang masa si somoni di bagasak mulut tate. Medjue hita lawa mari tahun holong mirohan di debata. Ala tadok dak talupi hasahatan nih holong mirohan debata. Unang madong na poso di debata justru dan diulahon persuruhan di Tuhan nih. Apalagi somon dia kepertikian olo dan diulahon eskana. Berdua hunak kedamang doh denang. Olo do gabi na poso ni Tuhani, olo do hape sotung gabi kapangula do nuaing, ya gabi pangabati halak taruli di asi do kolong rohan debata. Asa dipaingot tita asa unang ma adong siap tonga-tongata akasi hurto Jesus akan na poso ni debata kapangula ni huria na gabi pangabati doh mempersempit asi do kolong rohan debata. Karena itu salah satu tujuan daripada kitab Yunus ini. Mengingatkan setiap orang yang percaya harus mengetahui dan memahami bahwa kasih Allah itu adalah untuk semua. Begitu luas kasih Allah, begitu lebar kasih Allah. Bidang ni asi do holong miron debata tu sabdok portibion do. Ido nanai diodolhon marhite-hite buku ni Panulirang Jona. Untuk memperlihatkan luasnya anugerah Allah, berita keselamatan adalah bagi semua bangsa. Ai bangsa ni debata harus saluhutna. Nanti no pana du saluhutna, jadi-jadian harus saluhutna. Nadong nadi portibio. Sadano matani hari dilihat tu saluhutna. Ima asini rohana tu saluhutna. Asa molo pe parjulu di asi, molo pe di papatar di piakon holong ni rohanai. Tu bangsa Israel. Alai justru paingoton nasida doi marhite nasida mapatna nasida mas malolong di debata nasida matangan di debata lau borhat mamari tahun barita nauli barita haluau ni dohot mabuan holong ni rohani Tuhani alanya kadamang dohot deh nang borhat masih Jona ima di bagian napal jolo di titikom ma barita hamu bau ni roha di titikom ma barita nama doh 40 hari nari nama marongrong ma hutan ini pe akadamang doho dai nang holanido kalimat saya dititikon molonunga dititikon di bahasa di bahasa Batak kate molunga dititikon berarti ngatung mas sairiko ti baritai jadi doksa persadarian di mana mendalani hutai manitikon ni titing ale sokon dihitani do kan mulai dok mertiting suara honon namai mana masa persadarian di mana manitikon ni iko marongrong ma 40 hari nari nama marongrong huta ninipe akadamang doho dai nang hata 40 hari nari nama berarti kan sangat mendesak kesempatan tinggal sedikit lagi maka jangan keraskan hatimu mendengarkan berita pertobatan mendengarkan berita Allah jangan pernah mengeraskan hati 40 hari nari nama molo bahasa Batak berarti holanon nama hati-hati lewaton uhum nama alani do kadamang doho dainan jopok pe padohan dititingi alai pitor direspon pangi sini hutan ini pedoi jalaido na patarate tabereng dijamiton jadi porsea ma aka jolma isi nini nipe di debata jala dititikom madokon marpuasa sadari jala marulos hori nasida sian halak nama gudang rodi na mekmet jadi porsea manasida mendengar berita itu Bapak Ibu aku bukan mereka membangun amarah dan gabe muruk nasida alai porsea manasida tadi dari hati akadamang do dena hata ni debata tung saluhut do margogo jala marwaso mangatoi saluhut bangsoy nadong nadi portibio alani do kadamang doho dinang jadi porsea manasida
Itu artinya berita pertobatan harus segera direspon. Kini dan di sini, dan bedohon hadua mei. Jolo batu ama hadua mei molon ngarsai para mau tak boy. Hata 40 hari nari nama asil gip. Mau tidak mau harus ambil tindakan. Molon ngahata 40 hari nari nama. Atal PB. Alini do kadamang do nang pitor hobas do nasida patuluhon sikap nasida. Apalagi sahab memuse barita taringot tu. Baritai taringot tu. Naik ko marongrong nama hutan Ninipe. Raja di Ninipe turun masyan habang sana. Dibuka jubah nai, jubah raja ini disoluk ko baju perkabungan, kain perkabungan itu. Kain kabung dia kenakan Bapak Ibu Saudaraku. Dipakai mana? Marulos son ulos hori ma ibana tong. Jala hudul di serabun. Jala do ibana. Iko sude na asa jol dohot akapahapahanan marpuaso ini. Pataridahon bahwa dengan sesegera mungkin mereka harus melakukan sikap. Menyatakan sikap bertobat. Jala di dok raja ya kadamang dohok dainang. Iko sude magogoho suarana majuho tu debata. Marpuaso jojo tu debata. Jala iko mulak sen akadalan na narwai. Ido didok diat walu. Iko marulos hori jolma. Nang pinah jala guguan nabi jojo tu debata. Jala ganuk jolma iko mulak sen dalan na narwai. Dohok sian hatu doson na niula ni tangan nasida. Jadi dakola perpuasa onia teh. Alai dohok donang di pangalahui pe, di pembaharuan sikap. Rajai dohok menitik konak kadamang dohok dena. Bayangkan Bapak Ibu Saudaraku, ya, kalau Jonah atau Yunus tadi ngasih, ya, mengelak, menghindar. Nah poson itu Tuhan ibana parureng alai menjual ibana dipersurun. HPO raja nasangap di Asur manang dinipe. Pitor gabe doho ti mana do akan sangat na asing nadong dihutai. Menitikon. Asa sude jojo tu debata. Asa sude mamake ulos hori. Asa sude mulak sen dalam nakanarwai. Doho sen hatuluson niaka niula ni tangan dasidanin. Molonung ngaraja mandok pasti. Atau pinjulahon. Instruksi raja loh. Kata-kata do mandok ko ni baris-baris ni gaja di rura pangaloan. Molo marsuru raja daero soloan. Molo so nioloan dapotan hamagoan. Alai molo nioloan dapotan pangomoan dohot ha nguluan. Alanya kadamang dohot denang raja marsuru. Gabe sude mangulah hossa. Jalai do ibana. Iseng botosa. Anggia tung marpangulahi jala sol-solan di debata rohana. Jala mula kibana siap parpiar ni rimasna. Asa orang mago hitanin. Di boto raja ido. Holang asini rohani debata nama. Mabain asa madua nasida. Asa orang mago. Ay molo rimas ni debata doro. Pasti mago do nasida ni. Molo manguhum do debata di sudia kahinaroa. Ni pangalahu nasida pabainan nasida. Ikon hamagoan do. Ay nung kasahat. Haja hatom na sini sahat mau ngaungi tujuh ni debatan. Jala diro atia kada mangdo denang harwa nasongo diro harwa. Perdosa do haja hatom ni bangso Ninipe. Dia sapulsada di bidu opati di bereng Jahoba pangalahon na sida. Naso boto parsirangan ni siya munna akan naso boto parsirangan ni siya munna do sihab birangna. Artinya hal na sepele pe, hal na sederhana pe, dah dong diaktusi, hala Ninipe be, mengulah na ringgan do, narwa, sarupa di nasida, dah dong be parsirangan na boy di patari dahun nasida ni. Asa mau ngaung satu julo ni debata, alai songoni matanggapan ni panuri rangcong, si paingok mo tuak kanaposo ni debata nang tuak kahita. Asa Radeja lauduk. Song nabi nain ni Raja Ninipe. Pitor hobasi bana.
disosoi, diinstruksihon, sudah harus mulak sian akka dalam nanarwai. Ikon jauh-jauh tu dia mata. Ise ubotosa anggia tu marpangulahi jala sol-solani dia mata rohana. Jala mula kibana siap perpiak niri masna asonang mago hitanin. Ini Bapak Ibu Saudara yang terkasih, begitu indah. Tentu ini adalah sebuah pengenalan dari seorang raja, sekaligus juga pengharapan kasih Allah, kemurahan hati Allah. Asini rohani debata natuk berbuahon nasida. Jadi asini rohani debata rekod bediau, rekod di hawa kadaman do dena, rekod di saluhutna. Jolmai, ai asini rohani debata do holong naido nabui berbuahon kita sian uhuman niaka pardosauta do sianaka alani hajahatotai. Ai uhum do jabarta nama angwalan yaka pangalahota alai asini rohani debata berbuahon kita songon padok ni raja di nipion muluna sida naso manada jahoba alai gabi macalo haluau ni akadamang dohok denang saluhut nai asini rohani debata do napina sahatna jala tung takas ma di bagian napatuluhoni songon dia do respon di debata taringo tu pabbahenan doho pangalaho hamu mula ni rohani halak ni nipe dido gabe takas patar di bait jahubah asini rohanai dinamulaki siadalan nakanarwai halak ni nipe gabe di sol-soli debata marohana taringo tu hamagoan na nilubahon na bahenon na hiat tu nasida gabe dang saut di bahen. Bahasa Indonesia dikatakan menyesal, yang dalam bahasa Ibrani disebut dengan nakam. Nakam berarti marasini roha, berbelas kasihan. Akhirnya Allah menyatakan belas kasihannya kepada orang yang mau bertobat. Bapak Ibu saudaraku, pertobatan menjadi pintu, ya, pintu bagi kasih karunia Tuhan. Dan kasih karunia itu melayakkan kita mendapatkan keselamatan. Lalu pengakuan dosa menjadi pintu awal untuk pengampunan. Dan pengampunan menjadi pintu untuk boleh kita menikmati kasih karunia Tuhan. Dan kasih karunia Tuhan mendatangkan keselamatan dan kehidupan. Alania kadamang doho dengan nama saholong kita di bagasan Kristus Yesus Tuhan tay. Marpangoloyon jalauduk Tuhan di debata. Ido diigil siak kita di bagasan tikyo. Marpangoloyon uduk tu parsuruan ni debata. Unang majua, jala unang menghindar, jala ingok ma. Dan boy marlate ni roha. Molo dapotan haluau, molo dapotan pasu-pasu, dohop akka halak na humaliak kita. Jala unang masuk dati. Hasahatan ni asini roha ni debata, tu akka halak na asik. Justru dohop mahita mengukap dalam asa taruli dohoti. Ido sitongna akadamang dohop dena. Somo si Jona ibana dia si debata. Ala ibana dang lomo rohana dapotan asini roha halak ninipe. Saya dia tong ibana hulun na di mana ini. Dak somo ni dipanggil debata siak kita akadamang dohop dena. Molo dapotan asini roha al ikon papatarokku mei hati dakonokku mei jala pasahatokku ma. Dohok tuah kana asing asa dohok na sida madai di asini rohani debata unang mahita gabe partutuhan diaka si leon ni debata ikota kasdo gabe halak nabui manorusson akasini roha dohok pabahenan ni debata holong ni debata iko papatarotai aido nang diminggutai do epipanias patardo holong ni rohani debata maka holong si Jona patardo holong ni rohana tong nang tu bangso ninipe ai disol-soli ibana do nanai si benon nahian alai gabe sudati di bain ala nung adong panol solion adong hamubon ni roha mulak bangso ninipe sian akadalan na narwai jala memang nungatung tak kasih di lubahud debata molo mulak aka bangso sianaka hajahaton na didok debata
di buku ni panulirang Jeremia ayat 8 siap bidu 10 lalu di buku ni panulirang Jeremia ayat 8 alai molo mula bangso naung hupadubai sian hajahatonna gabe marpangulahi rohaku tarigo tu hamagoan nau kusakapi naing bahenokku tu ibana mulak dorohani Jehovah alani barita hamu bon ni roha sai di suara hodoi saunari tikio rodi do to akati kina neng ro bohado hita majakoni olo do hita kada mang doho dena jala di do jakkono ni debata do hita asal molo hita marhamu bon ni roha ai ngok ma anggo asi do holong ni rohani debata lau pangulu hodo asal dak lo moro hani debata hamagoan do hamatean jabarta ido bana sai asini rohana ido totong dipake lao maka holongi hita didok di panurirang Hesekiel patar doi di bindu tulu ayat 10 sada songo sitom na mangulu au ninda Tuhan Jehovah tumna solomodo rohaku mida hamatian ni halak parjahati so ikom mida hamumulak ni parjahati tumadiko dalanna nia tumadiko dalanna ini an asa mangulu ibana roha panguluho doanggo di debata dan lomoro hana nagabi hamatean nyaka parjahat alai hamumulak nyaka parjahati tungido di halomoho Tuhani hamula na kaparjati tu mariko dalam na ido di halomoho Tuhani alanya kada mangdo rena ikota kasdo barita honota barita asini rohani Tuhani jala ido na tarida di bagasan Yesus Kristus holong ni rohani debata di bagasan Kristus sahat do tu sadok sude portibion dakolat tu sada bangso dakolat tu sada marga dakolat tu sada punguan alai tu sude do portibion holong ni rohani aso ngonodo holong ni rohan debata di portigon pola do anak nana sasa di lehon asa unang mago galup na porsea di ibana alay asa dapotan hawuluan saling liling na ido dido akadamang doho dainang asa dapotan hawuluan saling liling na do banna rojes jala tu saluhut portibiodo holo ni rohanay alani unang ma gabe muruk kita moro dapotan asini roha akan humaliak kita dapotan pasu-pasu akan humaliak kita jala justru ikonido asa taruli nasida alani marhite-hite pangatoyo doho pamakulingion ni debata tu hita di bagasatikon kemurahan Allah mari kita senantiasa jaga mari senantiasa kita hargai kemurahan bukan berarti murahan asini rohani debata ikota kasdoi arga honota ai disido haluau dohot hanguluatta alania kadamang dohot dena pataridahon ma holong ni rohani debata di bagasan mulu jala buang ma asini rohanai mulu debata mengasihi kita pe ikon takasma papatarhon asini rohata tu akan humalia kita mulu debata padua ho kita pe ko padua honot padua tamak kadongata akka nau manolso liak kasalana do dosana pambahinan na tu hita asa dapotan lasti roha dohoti sai di pai baru debata do holong ni rohanai tu hita natakas mangalehon haluaun dohot hanguluan songoni mana kita nang tu akka na humalia kita Tuhan mama masu hita jala manotong mahita mian di bagasan asi ni rohanai jangan keraskan hatimu kini dan di sini saunari do unang do hadua kau bertobat alai saunari do barita hadua oni dohot pertobatani ikon papatarota amin.